Buat bunda yang saat ini sedang menghadapi si kecil yang sedang bapil atau batuk pilek, tetap sabar dan semangat ya bun. Sebenarnya batuk pilek adalah mekanisme tubuh untuk melawan kuman penyakit dan mengamankan sistem pernafasan. Oleh karena itu, bunda jangan terburu-buru memberikan obat-obatan ya bun. Nah, berikut akan disampaikan cara mengatasi batuk pilek pada bayi atau anak. Sebelum dimulai, jangan lupa support channel ini dengan cara klik tombol subscribe yang ada di bawah agar cara ciri channel semakin semangat memberikan informasi yang bermanfaat. 1. Tetap berikan ASI. Kandungan nutrisi dalam ASI luar biasa bun. ASI akan meningkatkan daya tahan tubuh bayi. Selain itu, gerakan si kecil saat menghisap payudara akan menutup saluran eustachius yang menghubungkan hidung dengan telinga. Kondisi ini akan memperkecil resiko terjadinya infeksi telinga oleh bakteri yang ada di hidung dan tenggorokan. 2. Menjemur si kecil di pagi hari. Matahari pagi sangat baik karena dapat membantu membasmi bakteri, virus, dan jamur. 3. Keluarkan cairan hidungnya. Ini dapat dilakukan dengan cara penguapan dan menepuk-nepuk punggung bayi dalam posisi telungkup di paha bunda. Selain itu, bunda juga dapat menyedot cairan di dalam hidungnya dengan bantuan alat penyedot. Untuk penggunaannya, dibaca betul petunjuk cara pemakaiannya ya bun. 4. Berikan obat penurun panas. Ini dapat diberikan jika suhu tubuh si kecil lebih dari 38 derajat. Tapi tetap konsultasikan ke dokter ya bun. 5. Posisikan kepalanya lebih tinggi ketika tidur. Bunda dapat meletakkan bantal atau selimut di bawah kepala si kecil agar si kecil dapat bernafas lebih lega. 6. Ke dokter jika diperlukan. Bunda dapat langsung ke dokter bila si kecil mengidap batuk pilek lebih dari 7 hari atau menunjukkan gejala tidak mau minum cairan dan sering muntah, kemudian terus-menerus batuk, demam tinggi meski sudah diberikan penurun panas, kemudian sangat rewel, bernafas dengan cepat, atau kesulitan bernafas. Nah itu dia bun, beberapa cara mengatasi batuk pilek pada bayi. Semoga bermanfaat. Sekian.